W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sestry, lubi kniezu, lubi osadni, lubi doma przy livestreamie. Wam wszystkim přeju žonowane, zdrowe a nádobrovne leto 2025. W dôvere na Boha sa zhromadžíme, jeho prosíme o to, zoby nám šun čas poštil, zobychme na něho se usmírajo, byli tajce, zo jeho volu môžeme do skutka stajić, na něho sluchać. Tohle prosimy, zoby nech on nad nami svoju smilnosť opokázal. Uznawam Bohu všeomocnému a vám všetkým, za som veľa zvyšil, myslo, rečo, jednajo a dobre zanechjo. Moja vina, moja veľká vina. Tohoto prošu zbožnú stajnú kniežnu Mariu, všich anželov a sviatých a vás všetkých, modlite sa za mne, ke kniezy našemu. Smí so nad nami všehomocný a milostivý Božo a spušťujši nám hriechy, doveď nás do večného živenia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu w wyżynach. Modlmy se. Bożo, Ty se zbożną knieżną Mariu za macz naszego wumożnika uzwolił. Daj nam zaczuwać, zo za nas ryczy, która się nam porodziła daryciela żywienia, Twojego Syna Jezusa Chrystusa, kiście z Tobą żywa, kraluje Bóg wieki na wieki. Słyszymy czytanie z Księgi Numery. Jawe rycze k Mojzesej takle. Praj Aarone a jeho synam. Takle macie żonować Izraelitu k nim ryczo. Jawe nechce żonuje a szkita. Jawe nech rozesvědčí swoje wobliczo na Tobu a buď ci miłościwy. Jawe nech přiwobročí swoje wobliczo k Tebi a da ci pokoj.
Tak nech wołaja woni moje mieno na Izraelitów, a ja ich pożonuję. Słyszeliśmy słowo Boże. Słyszymy czytanie z lista svätého apoštola Pawła Galatan. Bracia a sotry, jako przyjdzie pełność czasu, posła Bóg swojego Syna, kiż by ze żonskie narodzene a zakonie podwolene, zoby tych, ki su pod zakoniom wykupił, a my za Boże dzieci przyjelci byli. A dokeście wy jeho dzieci, posła nam Bóg do utrobu ducha swojego Syna, kiż woła, Aba Wódce. Tuż nie se hizo służownik, ale syn, jeli pak syn, sytyś przez Boha dziedziciel. Słyszeliśmy słowo Boże. Halleluja, halleluja, halleluja. Nie dyje Bóg wódcam rycza przez profitów, dżęca jak nam poryczał przez Syna. Kniez Bóg z wami. Słowa świętego zczynia po Lukaszu. We wonym czasu kłatachu pasteria do Betlehema, a nańdziechu Mariu a Józefa dzieciątko do żłobika położone. Wuladawszy je rozprawiachu o tym, štož by so im Bodzie zczuprajiło. Wszyscy, kociż to słyszachu, dziwachu so tomu, štož im pasterio powiedziachu. Maria pak obkoła wszystkie tute słowa a rozpominaše je swojej utrobie. Pasterio somročichu, sławiachu a chwalachu Boha za wszystko, štož bychu widzieli a słyszeli, kaž by so im prajiło. Gdyż so 8 dniów dopełni, zo bychu dzieciom obrezali,
dachuje mu mieno Jezus, kotryż by Janżel mianował, prede haczbu podjatym maczonym živocze. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratca, lubi sestry we kniezu, lubi osadni, lubi doma. Dżęca na prvním dniu nowego leta maja nas zabierać dwie wiece o sobie. Ta prvnia, liturgisce opominamy Mać Bożu, i że z prvním kirluszom sme to sej domiarowali. A z druga, za našu osadu chrześcijansku zahají so osobite leto. Na nas czekają dny oswiecenia 800. jubileja. Mać Boża nam ci tym nie je cudza. Szun czas so knieżna Maria między nami czeszczuje. Dowieramy so jej, a poruczamy jej naszych lubych. Dżęc tutych kemszach używam zaso jeden z najstarszych keluchów chrześcijańskiej osady, któryż pokaża z lata 1646. Na nim, na nóżce kelucha, są wiacere postawy. Jsem to ospět na to pokazał. Tam takie faraczunka napisał. Są te osoby, te święte, zobrazene, którymż je faraczunka keluch wienował, cyrkwi a jej patronam. Między nimi Święta Maria. Tež tuta tam ozdobena postawa je zawieszcze, ladają na Mać Bożu, ta najstarsza postawa Macery Bożej, któż jako osada obsiedzimy. Maria je nam w wieste mierze kajże jedna sotra. O nim wiemy, o niej, ona je mnohim próbowaniam wustajena. Święte Pismo powiedziało jej o uzwoleniu. Gdyż dokładnie czytamy, zwieścimy, że zdawna pak nie wszystko tak idylliskie było, kajż się to drude przedstajamy, albo kajż nam to w umiejętce zwobraznieje. Iżo poselstwo Janżela Gabriela, że ma podjeć a porodzić Bożego Syna, ponuje ju k tomu, że so prasza. Jak so to stanie, gdyż muža nie poznają? Pokiju na Ducha Świętego nie przyniesie runie on więcej jasności. Praszenie się my stajć, czego dla Józef, któryż dziebie z Marią dawno hiżo slubiony, spoczatnie niczego o tym nie zonim, što się jej stanie. Bóg milczy, to je ciężko przyjrzeć. Józef chce so samo od Marii dzielić. Janżel Boży tomu pak zadziała. Oni mu właśnie zdzieli, nie boj so, przyjrzaj Mariu jako swoje. A dziecko, które się podziała, jego Ducha Świętego. Tam so hakle troszkę ujasnia, do którego smira wszystko ma so myślić. Wopyt Marie potom polaczete Elżbiety wuniesie jej wielki chwalospiew, któryż cyrkiej siednie śpiewa Magnificat. Starc Simeon prahi jej w templu cele hinajszą wierność. Twoją duszę przekłuje miecz boloscze. Czytamy pola Lukasza. Pod krzyżem je ona tute słowa hacz dosyta na siebie zaczuwać smiała. Nieso martwe ciało syna na swoim rukomaj. Jej doktrina położonego. Runie tute dożywienie pak, jako pod krzyżem stojaca a żarowaca, je o sobie kmany, ju jako słuchacu mać, ke kotryż masz sudowieru, czeszczować. Kaž prajne, wiele stu obrazów z tej Marii nam ju luboznu a hordoznu przedstawiają.
ale też čerpiaca ona je. Świata. Nam o sobie bliska, kotraż je człowieczu ból a biedu na sobie zaczuwała. Jej sobuskutkowanie przy umożnieniu człowiectwa przez jej syna zczynił nam k perfektnej rycznicy, pod której szkitom nazonimy wszednie wieste z kołu. Każdy raz, gdyż się to nowe lato zapoczyna, przyjemy się zbożo a żonowanie. Hebrejska rzecz znaje k słowu żonować wiacere możne oznamy. Tak może żonować mez drugim rykać, zbożo przynieść, albo płodny być. Co to za nas ryka? Tutym lecze, do którego się nie tylko podamy, gdy chcemy opominać 800. rocznicu. Niech tute lato zbożo przyniesie nam w osadzie, wszystkim, którzy z nami se tu na pucz podaja, nas opytuja, z nami we przychodzie świecza, roczo zladuja, albo dalsze żonowanie prosza. Płodny być. Niech nasza osada żoło wiry, kruteje wiry. Niech są na te właśnie płodni. Sztuż żonuje, czyni jeszcze pozytywnego. To dla starsi swoje dzieci żonuja. Na końcu każdej Bożej mszy przyjmujemy żonowanie. Na początku do nowego lata się przyjemy żonowanie. Sztuż żonowanie przyniesie, je rady witane. Przyjrzymy, sztuż sami do skutka stajemy, pak nie zabudźmy, kiż wiernie żonuje, je jenoż wun, Bóg. Do jeho nadawka stupimy, gdyż żonowanie po nim drugim poprzejemy. Tohodla ryka też w mnohých żonowanskich formulach, kniez nechce żonuj. Kniez nech na to buda świadczyć swoje obliczo, kniez sposzczy swoje żonowanie. Po takim człowiek stajnie o Boże żonowanie prosy. Człowiek sam nie może żonowanie czynić. Ale człowiek smie so stajnie Bożo żonowania nadzieć. Tute nowe lato niech je lato kniezowe. Niech ona, Macz Boża, nas obszkituje siedny. Jezus je syn, niech nas nawodzuje k dobrym skutkam, co byśmy z Bożo przynesli, płodni byli, co by żonowanie knieżyło. Amen.
Modlimy się ke Chrystusej, kotroż nam Święta Maria porodziła. Ty se werch pokoja. Daruj nam lito pokoja a mira. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty se sobie ponižiwši człowieka pozbienył. Daj, żebyśmy Cię wszedny nowo lita sławili. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty se radość swojej Macery Marii spoż naszym maceriam a na nam weselo ze swoimi dziećmi. Prosimy Cię, usłysz nas. Z człowiecziny se Ty nasze ziemskie żywienie poswiecił. Niech przybiratej w naszych swojbach lubość a pokoj. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty bu człowiek naszej czasności. Daj naszym nieboim żywym w zbożnej wieczności. Prosimy Cię, usłysz nas. Tebie budź dziak a sława, z Mariu Twojej a naszej Maceriu, wieki na wieki. Modlmy się. Boża, Twoja lubość a wierzch wszeho dobrosy, nad radostnym swiedzeniu Macery Bożej prosimy Cię, daj, żebyśmy się juno dosłownie radowali z tej miłości, która jest początek nas nitko zwiesela, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezie naszemu Bogu.
poprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zo uznawamy, jak obdziwajne syty swoich świętych, a wspominają przede wszystkim na zbożną knieżną Marię, czekaliśmy z jej żaknymi słowami. Przetoż wielkie wiece sy ty czynił po wszej ziemi, a Twoją miłość sobie pokazał na wsze wieki. Zladał sy na poniżność swojej służownicy, a przez nią sy świecie dał zakładnika zbożności, Twojego Syna, naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego chwala Twoją krasność, Angelio, z wieczności co radują przed Twoim obliczem. Z nimi daj też nasze włosy so zjednoczyć, a wyskają śpiewać. Woprawdzie święty sy knieże, żołosz je świętoszcze. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, wólce święty dzień, na którym się święta Maria w niezranionym knieżnictwie świętej umożnika porodziła. Przez Niego naszego Knieza zbożnika Cię prosimy. Posvětu te dáraj z rostu svojho ducha, zobyś Ty nam było i ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie czerpieniu uda za chleb, dziakowasze so, wamasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zaun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za mną przelata k odawaniu grzechów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie Ojcze na Jezusową śmierć a zrastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia, keluch zbożnienia.
Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą staczać i służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała, krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkwi po všej ziemi rozbrojeną, a udospełniaj lubości, gromadźe z naszym bamżom Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom, a ze všim duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów, a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei zo zła stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię kładli a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Boże Wszechomocny w Uczce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiry śpiewać. Wódźce nasz, idź se w niebesa, świeć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, staj so Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Wszelki chleb nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim za muczeniom wieści oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Gdyż bieso Chrystus narodził, wozywiachu Jangelio Boży pokoj ludziom na ziemi. Tuż prosimy, knieże Jezusa, wieczny Bożo, wiercho pokoja, nie lajda na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Leče jenjo Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Knieże, hordoznie uznawamy, że jest Bożna Knieżna Maria, Mać Twojego Syna, Macza Cyrkwie. Daj prosimy, niech niebieska jycz, którąśmy radosnie przyjęli, nam dopomaga do wiecznego żywienia przez Chrystusa naszego Knieza. Gdyby ostatnim predaż przyjmujemy kończne pożegnanie, skrótka, skrótka, zapłać było tutaj miestnie za wszo, štož by w zajszłych latach możne. Wczoraj jest to czytała statystyka, krótko się podało też rozprawa, gdyż kniez biskop na leto przyjdzie na wizytację tu do Wasady, potem ze wszymi kruhami Wasady chce rozmowę wieść, a w tym związku so potem też jeszcze dokładnie jeno poda, co je w zajszłych latach wszystko so hodzało do skutka stajeć, a to wazdla. Dokeście wy, jako wasadni, so angażowali, ste sobu czerpeli, sobu w sobie przynoszowali z waszej modlitwu, z waszymi darami, a z waszym dziełem k tomu, żeśmy jako wasada mogli twarić, żeśmy nic no tu dom, Boży dom do poradka stajili, ale si myślą też mnoho duchownych płodów sobie nadziewali. A tutaj w sobie chcemy w tym lecie 2025 nałożować, żebyśmy dalej też dowieru zbudzili do wasadnych wszystkich, tych, którzy są aktywni w obdzieleniu, tych, którzy troszkę z boka stoją, a tych, którzy noch chcą jeszcze domu przyjść. A też wszystkich tych chcemy zaprzyjeć, którzy chcemy tutaj leto witać sem do wasady. Hać je to w tydzień do jubileja, hać je to na folklorny festiwal, albo potem na zimu na Passion, Europassion. Zawsze to niech Bóg sposzcz swoje żonowanie, jako dżak, a jako pohon do przychoda. Kniez budź z wami. Niech was pożonisza mocny a miłościwy Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja.